Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. Isehken kami man banta i bas paksa enda kerna renungen perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda ibuat erpalasken Berita Si Meriah si nisuratken Johanes, Johanes bindu 4 ayat 39 seh 42. Katana bagenda, Nterem kalak Samaria i bas kuta e tek man Jesus, erkiteken nina diberu e, "Iturikenna man bangku kerina si enggo pernah kubahan." E maka kenca jumpa kalak Samaria e ras Jesus, ipindokenna gelah ola lebe Jesus lawes. Perbahan si e dua wari dekahna Jesus i kuta kalak Samaria e. Kenca Jesus ngajar, reh teremna pe kalak si tek, jenari nina kalak e man diberu ndai, "Kami enggo tek genduari, labo erkiteken kai si ikatakenndu, tapi erkiteken kami jine enggo megi pengajarenNa, janah ieteh kami maka tuhu-tuhu me Ia si engkelini doni enda." I jenda sehna. Jesus tupung ringan i doni enda, senina ras turang. Isiar-siarna sada kuta ku kuta si deban, sada kota ku kota si deban. La lit si kesilahen. Jelma si kugapa pe ijumpaina, isehkenna Berita Si Meriah. Tangkas ituriken i bas Lukas bindu 4, i je ituriken Lukas 4 ayat 18, "Kesah Tuhan lit i babongku, sebab enggo ipilihNa aku guna meritaken Berita Si Meriah man kalak si musil, isuruhNa aku erberita man kalak si tertaban, maka ipulahi me ia, janah kalak si pentang erpengidah me, kalak si itindas ipulahi me, janah mpebetehken masana Tuhan mulahi bangsana." Jadi enda me tujun Jesus reh ku doni enda. Jesus me Berita Si Meriah e. E maka ku ja saja pe Jesus lawes, lit i je kalak si sakit, ipepalemna. Lit i je kalak si la erpengangka kerna Kata Dibata, iajarina, isehkenna kerna Kata Dibata. Senina ras turang, Jesus e kap Berita Si Meriah. Jesus e kap Anak Dibata, si ipadanken Dibata, Mesias, lako mulahi doni enda i bas kiniserana nari, lako nangtangi manusia i teruh kuasa dosa nari, lako nebusi manusia i bas dosa nari. I bas renungenta enda teridah, i ja Tuhan Jesus bengket ku daerah kalak Samaria. Senina ras turang, kalak Samaria enda e me ja kalak Jahudi tuhu-tuhu ngidah maka kalak Samaria enda e me kalak si enggo meluat. Situhuna enda erkite-kiteken kalak Samaria enggo nterem ngelakoken erjabu si lanai sapih-sapih ia kalak Israel. Ras bangsa si deban enggo nterem ia erdemu erjabu. E maka nina kalak Jahudi, suku Juda, "Kam lanai badia." Enda me dalan-dalanna maka kalak Jahudi ngidah kalak Samaria enda meluat. Tapi kai si teridah i jenda? I bas Jesus la lit si erkendobahen. Berita Si Meriah e arus ipeseh man ise pe. Sebab Dibata kap si mada kerina si nasa lit. Dibata engkelengi kerina si nasa lit. Ertina, Yesus mau mengatakan bahwa aku datang membawa misi keselamatan universal. Dunia ini adalah ciptaanku. Dunia ini kukasihi. E maka labo ibeda-bedaken Jesus. E maka isehkenna Berita Si Meriah. Teridah i jenda, terlebih i bas renungenta minggu enda, ikawitken ku bas minggu zending. Jadi, si pemena senina ras turang, Jesus Kristus e kap Berita Si Meriah. Si peduaken, kita idilo lako nehken Berita Si Meriah e. Lit kap perentah Jesus man ajar-ajarNa ras man kalak si tek sope Ia nangkih ku Surga. I bas Matius 28, menaken ayat 19, isuratken, "Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu, peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia, janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap kap ras kam seh ku kedungen zaman." Jadi man banta kalak si tek, si enggo ngaloken keselamaten, si enggo ngaloken Berita Si Meriah e, si enggo itebus Jesus, si e pe teridah arah kita nggit meritaken Berita Si Meriah. Kita idilo, kita isuruh lako meritaken Berita Si Meriah. Jadiken geluhta, orat geluhta, si meritaken kerna kemulian Dibata. Arah kai pe si belasken kita, arah kai pe si nilakoken kita, terpuji gelar Tuhan. Ola erkite-kiteken kai si belasken kita, kai si lakoken kita, jadi batu antuken, e erbahanca kalak la nggit bengket jadi kalak Kristen. Paksa Inggris njajah India, paksa si e, e me Perdana Menteri India Mahatma Gandhi. Nina, "Aku nggeluh i bas Injil, aku nggeluh i bas pengajaren Yesus, aku nggeluh i bas Berita Si Meriah. Ngena kal ateku pengajaren Yesus e. Kualoken dingen kudalanken. Tapi aku la nggit jadi kalak Kristen." Kai alasenna? Erkiteken idahna uga meluatna paksa si e tentara-tentara kalak Inggris si ngelakoken kekerasen-kekerasen, pemerkosaan-pemerkosaan, mabuk-mabuk, em si idahna. La jadi usihen, la jadi Berita Si Meriah. E maka, aku menerima Injil, aku percaya Injil, dan aku hidup dalam pengajaran Yesus. Tapi aku tidak dibaptis untuk menjadi orang Kristen. Senina ras turang, teridah i bas Yesus ndahi kalak Samaria, diberu, sekalak diberu kalak Samaria enda ndai. Ituriken Jesus kerna kuga turi-turin kegeluhen diberu enda ndai. E saja pe ituriken Jesus, enggo ieteh ia kam kap Anak Dibata, Mesias si ipadanken Dibata e. E maka minter ia erberita man anak kuta e. Man anak kuta e. Igejapna kuga Yesus erkuasa nandangi ia. E maka ia erberita. Bage ka pe senina ras turang si isaksiken anak kuta e. Kenca jumpa anak kuta e ras Jesus, e maka nina man diberu ndai pe, "Kami enggo tek genduari labo erkiteken kai si ikatakenndu, tapi erkiteken kami jine enggo megi pengajarenNa, janah ieteh kami maka tuhu-tuhu me Ia si engkelini doni enda." Ertina, enda kalah min jadi kesaksin nandangi jelma si nterem arah kita. E maka mari sibuat baginta nehken Berita Si Meriah, terlebih senina ras turang i bas paksa enda, i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Mari sipepayo i sekelewetta. I bas kita enggo ngaturken contoh umpamana, kuga senina turangta i sekelewetta erkiteken lanai pulung perpulungen jabu-jabu, PA, bage pe kebaktin Minggu, banci lanai ilakokenna pe tengah jabuna, e pe mari, e dahinta si pepayo. Engkai maka la ilakokenna? Ntah lit kin orang tuanta enda langa lit Androidna, e maka la ter-downloadna video si lit i je. Kita si meteh enda, si idilo ia si iahken. Mari ras kita. Anak-anak i tengah jabu, tah pe kempu-kempu. Lit orang tuanta enda si kurang erpengangka kerna teknologi enda. Ntah pe i tengah-tengah gerejanta enggo lit si sikapken hard copy perpulungen jabu-jabu bage pe kebaktin Minggu, guna sielaken man perpulungenta si la ngelakoken kebaktin online. Jadi sielai arah online, sielai arah offline. E masa-masa pandemi enda, bage pe rusur kita berbagi kata Dibata, mpegegehi sada ras si debanna, e pe enggo nehken Berita Si Meriah. Sisehken penampakta nandangi sekelewetta si lit bas kiniseran, e pe bas nehken Berita Si Meriah. Dage senina ras turang, mari orat geluhta e me ncidahken nehken Berita Si Meriah. Sisehken tanggung jawab, sebab i bas telu dahin gereja, bersekutu, bersaksi, melayani. Salah sadana e me bersaksi. Sisaksiken Kristus arah kerina dampar geluhta, arah kerina orat geluhta. Terpuji Tuhan, arah kita kalak banci nandai Kristus dingen ngaloken Kristus. Selamat ber-PI, Dibata si masu-masu. Amin.